Kardom, pini alamthe abang Indonesia along inut asarpimar aphan rui pijoilut, laso alamthe le thihek pen chethan ponnang, kosonsi kejoilut ma. Laso asarpimar aphan alam abang ke kecheng ke lapulo, apenan abang lo han kejor mate hithi an kedun abang ke apor ave, ne osomar langthupo, nangle hithi an dunnoi pu la pinkhatlo apiso aphan. Amat to choklo ante ne eson sonni sa laheihui kevanji ta do apot ne hithi an dunpo, nang abang le hem honthuno, alang ame pirthe pangchono pusi piso abang toi tekanglo apenan aphan. Amat anke labang ke kroilo, o choklo ante ne abang hem honthupo, nangle hithi an dunra lo han jordun daprang abang daprangno pu jalo. Anke la hithi an kedunji ke isi a-ingnam par mate ke hithi an abang ke ledunde mate lo han chojordunji pusitame chojordun adim ave. Lasi laso asarpimar abang mathalo, ante ne dam daprangpo sabura, nangle hem honthuno, ne abang hithi dunthupo pu jalo. Amat anke laso asarpimar abang hithi kedunlo, hadak ledunlo, amat anke lo han abang nangder-o jalo. Ma laso lo han nangder-o ajoine penlo pu lapen arni kangsam an apor nangleroklo. Amat anke arni kangsam an apor nangleroklo. Amathu anke non ke hem kachedam nangpo. Apot la lo han nang an pusitame panang nang, nangne an ke hem chepondetpo pu jasi asarpimar abang ke mathalo. Amat laso asarpimar abang ke hem chevanglo, amat anke laso ingnam nangkeparji ke ingtingkuklo. Arni kangsam nang chechinir nerem an apor nangleroklo, ingtingkuk pu nangkokpo. Amat anke labang ke nangparji aphan abang ke bor-isi vangbom vangbomlo, amat anke tovar along ingnam pinak amat ruipi chetongloklo. Laso aruipi si angthe ru pen amat moi amat anke joilutlo. Amat ning abang ke pusi joilutlo, apok arlo si dokoklo, lake jata vi thekthedetlo. Amat anke apenan abang ke apor chonghongbomlo. Arni kangsam tangdet le kosonsi ne piso vangvedet ma pu mathadinglo, kopisi klempo ma laho pu jalo, anke asomar ta kachiru hangjo ja jalo. Ko-an ne apor tangdet le nepei pisi vangvedetlo. Komane ke him mate biscuit kechoji aphan kapania atum ta dolo. Anke apenan abang abidi jutkok amat pu kalilo, ne ingthumdun serakrak si kemelo pu jatsi apenan abang mathalo. Amat anke laso atorch heihui chiriponlo, amat anke nopak isi chotpon dongsi pu hithi kedam atovar anatsi dambom dambomlo. Amat anke pusi paturponbomsi apiso aphan chehangbomsi ke ase ke jata ave pusi dambom dambomlo. Amat laso ingnam anatthu dambom dambomlo, anke laso ingnam anat tovar torch paklanponbomsi dambom dambomlo, anke ihiri ihiri ihilang ta theklongledetlo. Amat anke lapu ingnam atup mate teplong arep ingnam atup bharilo laso ingnam. Punat langlo, amat anke sandal ijur hadak dokok jalo, amat anke hi patur hi paturlo, amat anke hadak ke ruipi si chinghum tanlo. Lapusi si ililo an kangkrang, la monit atum ason le an kangkrang le si ili asonsi hadak si dom tan ma dokoklo. Amat anke labang ke suspect lo, ne ta lake ne piso asandal apot laso aruipi ne piso aphansi joilutlo pusi laso monit abang chinilo. Lasi rong asor aphan pangrumsi laso ingnam atup along an damsi laso phirui aphan nep ingnangsi rong vandetlo. Lasi laso monit abang ke ne piso aphan joilut pusi phirui apok alongsi ardep relo. Alam abang ke kachiru aning kahunduklo, athe laso ruipi le joiji pu asonte pirthe bochera along rappetji mate pirthe dur along rappetji mane arnam ibiti ke pu jalo. Lasi asomar asopi apatum aphan chijinso chinghonsi chirulo. Lasi last pa-an set apot pusi aphirui aphan ta pathilotlo, apok pusitame rakdak nangkoklo. Athe apiso amohor theklongledetpo, rakredet pen lapusi pipbup mate me kaichok pulote. Lasi apok pusitame, ruipi apok pusitame rakdak nangkoklo. Lasi neli kejutsi kaningje kangtung abang lapulo. Emethang abudi mate emethang a-ok epran aphan abang emethangsi chesep nangji. Apor pen keklem pen lasi kemeji, apor pen la kedamsi kemeji pu abangsi emethang a-ok epran aphan ke emethangsi chematha pame nangji. Athe accident ahormu mate lason akesung keboi ke bang arni ke-ong pen nangchethanthe. Lasi emethangsi kaikip seme che-care nangji pu abangsi neli matha. Athe non ta langdamlo pulote non laso thilot asarpimar apenan pusitame ko-an lone aning kahundukji, mate asomar atum pusitame ko-an lone aning kahundukji. Lasi lason kesung sedetji, keboi bedetji pu aphan abang ke methang methangsi chematha pamesi pirthe dodun nangji, thakdun nangji. Kali pulote non ason akesung akeboi madu pusitame angko chetongthu nangkok ta thekji. Lasi neli alamthe pading-elo, la Indonesia along So sarpimar thi-i nanglot alamthe ke lahelo. Dome thakme, kardom.